Hello everybody uh, thanks uh, for watching uh, this quick video on Rolls Royce uh, stock uh, in front of us there is one hour candlestick showing the price movement of uh, this stock and what uh, oh, we can see and as usual let's try to uh, find support Uh, and uh, supports and resistances uh, and perhaps uh, predict the next uh, step of uh, rolls rois uh, prices uh, just using simple technical analysis in this uh, in this case uh, rolls royce has been has been moving sideways horizontally so generally i don't tend to use uh, uh, moving uh, uh, averages or exponential moving average because they don't they, not, they do not uh, tend to help us, uh, when prices are moving uh, sideways, uh, we generally use those tools, uh, moving, like moving, uh, such as moving averages, when prices are moving, uh, uh, prices, uh, they have uh, an uptrend or downtrend, so in this situation they just really uh, don't give us a lot of information, but they, mm, perhaps they just Right uh, like to nas lahko zmede. Trenutno bi vam rad pokazal to modro črto, ki predstavlja glavno ceno, kako se je premikala od marca, odkar so se cene znižale tik po koronavirusu. then been moving let's say sideways uh, since the coronavirus has, um, has been with us uh, so now we got a situation where uh, the resistance level of 1 pound was broken uh, and now we are approaching the 1.4 that uh, 1.4 resistance level of target price this 1.4 has already been tested once twice one and two twice so it's very actually three times this one as well. So it's a very strong resistance level and now the idea, because it worked as resistance already one, two, three, three times, it can work again as resistance. So I would wait before going long, just wait that this resistance will be broken before going long and just aiming as target, having a target price 1.7 pound. So the idea is old uh, because prices might go down up to this uh, support level of 1 pound again that be worked as resistance but it can work now as support this is mainly just basic theory of technical analysis the same resistance can work as support and vice versa uh, so now we are in a situation where the price the prices can jump down can go down up to 1 pound before going up again or if the resistance level of 1.4 will be broken in the next days let's say on monday tuesday of next week we will see that the price is uh, the close uh, Uh, the daily close price has been for a couple of days in a row or even three days in a row always above 1.4 pound. The idea is to go long with the first target price of 1.7 pound at the next target price of 2 pounds. This target price was found just because there was a gap there and the base of this gap can be seen as a uh, significant level, so it can be seen as resistance and or as next target price. Uh, with that, my technical analysis interpretation

moving below 1.4. As soon as 1.4 will be broken, the idea is to go long. For now, just hold the text. Bye.